subit. Mais dans le fou, un homme, un prisonnier, bondit. L'extase qui le dompte emplit ses yeux arides. En vain un siècle entier dans l'ampleur de ses rides, inscrit en pli d'airain son orbe révolu. Les calmes pectoraux de son torse velu roulent superbement sur sa large poitrine. Le souffle prophétique, en gonflant sa narine, d'un surhumain orgueil sous ses sourcils puissants, anime sa prunelle aux jets éblouissants et fait son front pareil sous le dieu qui le hante, aux chênes échevelés grondant dans la tourmente. Seul, dans la foule abjecte et folle de stupeur, il redresse sa taille effrayante et, sans peur, droit au regard du maître et du chef invincible, son regard a volé comme un trait vers la cible. Tout s'est tu. L'ombre seule a marché sur le sol. Les chevaux ont cessé de souffler et leur col a senti. Sur leurs poils que l'épouvante ride, passer comme une main qui les prend la bride. Machine qui irripe, vinci, et muet, sur sa face de pierre où rien ne remuait. Le peuple entier de chou voit sa volonté luire. Les bourreaux, sans que l'on ait ouï le fer froid s'ébruire, hors des rangs entr'ouverts silencieusement, les hommes sont sortis, et, sous le firmament, ils se tiennent debout dans leur nudité rouge, et sur leurs bras noueux nulle fibre ne bouge. Leurs poignets de géants semblent d'horribles gonds, et leurs faces brûlent au reflet des charbons, qu'une ride féroce orgueilleusement barre. Mufle brutal sculpté dans un métal barbare, et terrible, et semblable aux faces des taureaux. Leur front est sans pensée, et ce sont les bourreaux. La stupidité lâche emplit leurs yeux obscènes, comme un rayon glissant sur les fanges malsaines. Des esclaves du sud, plus vils que le chien vil, accroupis dans l'ordure infâme du chenil, sont debout derrière eux, et leurs mains hébétées traînent avec effort sur les dalles sculptées, où le soleil, saignant dans les airs corrompus, fait mieux étinceler sur leurs membres trapus les plaques de métal et les bracelets lisses. L'abominable et lourd appareil de supplice. Les supplices, les larges coutelas et les minces couteaux, férocement luisants, rayés d'éclairs brutaux, savamment effilés pour les lentes tortures, on le filet broché d'atroces dentelures, pour mieux scier les chairs et détacher les peaux, et découper avec d'effroyables repos, longuement, en faisant dans l'ombre inassouvie, vaciller, sans l'éteindre, une flamme de vie, jusqu'au dernier lambeau de leurs muscles détruits, les ventres convulsifs ouverts comme des fruits. Les tenailles, dont les mâchoires recourbées, bâillent, ressemblent à d'odieux scarabées, et miroitent à l'air d'un éclat singulier. Cet adhérent luisant est l'atroce atelier,
où l'on forge l'horreur des souffrances hurlantes, où la forêt patient, fou de tortures lentes, appelle le trépas qui vient, à pas tardif, arracher l'âme au fond des corps écorchés vifs, comme du cœur lépreux d'une infâme blessure, infure, tout dégoûtant d'abjecte pourriture, où s'exhale la vie en un régissement de joie, où la douleur est un enfantement, où des corps dépaissés carroidient l'agonie, des intestins fouillés, écaillés de saignées, et des nerfs écrasés sous les ongles vibrants, s'évadent, avec des cris d'angoisse déchirants, la dernière lueur de ce qui fut un être. Comme des dogues noirs guettant le front du maître, cette meute demeure immobile, les pions, les chines qui irripent le silence effrayant, et les grands parasols frissonnent sur sa tête. Mais voici ce qu'au roi d'Achour dit le prophète.